Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadu Rabbil Akhara Maliki Nusallian ala Nabil Mustafa wa alihi mustakbirin asyarafa wa sa'inullah fi ardiyah maqsiduna biha mawiyah Tubarubal aswabil adil mujasi wa tasudun badabi adil mujasi wa ta'adiri dan bigari sohti fa'ifatan afi'ata minimuti wa wa bisabkin ajun hadira musajib usa'ana jamina wa Allah yadi bihi batin wa firali wa lahu fitaratil akhirah al-kalamu ya ta'ala minhu kalamuna la nufidil kasakim wa sunnah firuzum maharul karim wa idhu kalimatul manfa'a wa kalimatul ya kalamu kaju'am Tulijari watan ini wani amul sunnah dilisin siwa umar fakala fala bila mudar uyara kaya sam wa madiyal afali beti meswasim binuni filil amri in amru fuhim wal amru illam yakulin min mahal fihi wa sumunah usah wa hayah al muqrabu wal mabni wal ismu min muqrabun wa mabli sabai min al huruf mudani kasara ismati wa kaniya fati ani fili bila ta'asuri wa kafika usila wa murabul asma'i ko salima min sabinar fi ka'aratin wa sumah fi al-amrin mamudin dunia wa arabun mudari'an min arya min taqidin mubashirin wa minuni innasun kayaran ma'afutin fakulu hasil mustahilun bila wa asutul lalu aisakala wa min kutufatin wa tikasar wa ka'ina amsi aisu wasakin ukam wa rafa'ana sebajana rabbani sunafin inawalan haba wal ismu qad khusus fi jarikam qad khusus al-fi'lu fi ayyin jazir wa bitum yang sudah taqawan terkata qadirullahi abda'u ya surajul taslim ya gurma dikriyan bilahu sawu kallahu warfa'ti wa bin masifana fil alifatir biya imam min asmasi Nidakadu isubatan abana wal famhasul mimu min hubana akun hamin kata kawahlu wa na'su fi hadil akhiri ahsana wa fi abin kaliyan yang buru wa qaswan min khashihin asyaru wa sarfuna wa rabbihi jalala wa kata aku atu kedakila fi alifir fa'in musana wa kila itaba nutawsila Kila kandaka sana sunatani kabnani wa dini wa tani wa takhufil ya fi jami'i al alif jarang manas penbada fatin betul wa biwa wa biwa wa siji salimah jami' amiri wa mudhibi fasuni ya wa bi ismabatu wa kawan alila kullu alamuna iliyuna wa aratuna satawasiluna wa babuha min lahining qajarit dal babuha inda qamiyatarit wa nama jum'in mama bihi tahaffaf wa qalaman fi kasbihi mata wa nunu ma sunu am hakibi bi asdaka samalu kanabi wa man bitawa ala sirri aw sarafu jarati la kada ulatu wa tasma ilka adri'atan fiki kaidan kofil wajurabil fatati malam yusarif malam yudahu ayaku bada radif waja'alina hiya alam minna rafin wa tabina wa tas'aluna wa abwal jasmana sisi makalam takun milik tarumi matlama khasalulu kalam minal asma'ula kalmustafa wa ila fa awal iraku fikirkan fa awal iraku fikirkan jandu kawala tekangira wasani mangkusuna nasbuhu duhar wa rafuhu juna kada ayu janujar wa ayu filin akhiran min alif awwawun aw ya'an fa mahtulan urif fal alifan fi garab jasmi wa Dinas mama kaya tuyarni warakafi mayu wa bisa masalah salah kan manusia nakira marifat nakiratun qabil al mu'asyira awaq umma fi afadira baru marifatun kahum wa diwahinda wabni wal gulami waladi famalidi wa ibatina udri ka antahu wa sami bidomiri wa bi salimin malayu tadawala yali ikhtiyaran abada hanya wa tasawulil akhla wa la musallim malak wa qulu mutmarin la fina jawala dama curaka ala tanusib li rafi wa nasbi ajarina salah karibina fa inna minal minah wa alifun wal wawu wan lima gua barihi kakoma amin demi rafima yastaqiru kafalu wafirna tabiti tashkuru farjubi ka'ala wa Allah wa antawal qur'una taslaki wa tutrisasun fi saliji ila ya wa tarifula sal muskila wa fi ikhtiyari la yajil muhsini ta'ata yajil mutasil wasil awif silha asalmi wa ma'asbahu fi kumtuhul khulfi kandak akhitani wa tisala akhtaru beri tar'in tisala waqadiru wa qasatu tisala wa qadiru masudah tisala wa fi tifadi robatin safasla wa qadiru ba'u wa fi tifasla wa qabla yanasma'al filitusim menunu qayatun wala sekundutim walaitani faza walaitina darwa ma'al alaqis wa kullu khayyar babiyati wa dirara fa minni wa ali man kusalafa wa biladni la tumqala fi wa alam ismu ya aynu musawat la alamu kacafare wa khilqa wa qaranin wa adalin wa lahika wa sadqa min wa hadatun wasiki wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran da imsi wa husahiba wa iyakun namukadani fa'adif asman wa ila asli ila diradif lalu la qulu rakat wa sadadul jalal asadat wa jumlatun nama bi matrifata ilmi riwakin tama uriba wa syafil alami itu fa kadisa suna afiku hafa wa wadu li ba'di ajana asya alam ka alamil askhasi lafun wa huwa an mindaka umu iriati li arabi wa hakada su'alatu li salabi muslimu barakatun wa barakatun tadri alamul fajr
Ismi sarah fitali wa nuti mutakari asir bidi wa tuti ta'ala kasir. Wa danitani lil musamrutafi wa biswahu danitani turuti. Wa fi ula asyri jam'in laqawal mautu awla waladan butin jika. Fi kafiha kadun alami ama ahwalamu ing qadam tahamu tani ahwati ula asila kalima kali yakin bakasila. Fi buti aw bisa mafu awhana ayu kadatan ofina. Al mausulul asma alladhi usallati wal ya idza masuni ala tasbiti. Bal matalhi aulihil alama wa nunu ing tutat falama lama. Wa nunu bidani wa tani sudida aida wa ta'widu bida kakusida. Jamun lagi bulan lagi nama kelakadadun wa wirafalakako. Filati wala etukacumi awala ikalatina nasarwako'a. Wa manama wa aduk sayyidu dzikir wa kadadu inda ta'i zuhir. Wa kallati aitin mutim datu wa mauti allati atadawatu. Wa misruma dabada nasti kami amani dalam tugati kalami. Wa kullu yajahu bada sil ala mirna ajum samila. Wa jumlatun awsifu kalladhi wusil bi kaman idilatun kufil. Sifatun sorihatun silatu al-baqaunu habib rabbil af'ali qal. Ayun kama wa oribat malam tutup wa sodru wa silihatu mirun hadas. Ayun kama wa oribat malam tutup wa sodru wa silihatu mirun hadas. Abadum arab mutlaqan fi darati ayan gari ayat kafi bi satan wa sala illa wa sabata hasil. Nazru aba itajal. Insulu qalbaki lewasa memilih fa khafi idza kasar menjali. Fi aidin mutasalilin tasabi fi'lin awasfin kaman darju yahab. Kata kahat muabiwan sun khufida ka antakotin ba'da amrin qadar. Adalah dijura bima masalah jar kamu rabbil ladzi maratu fa bar al mu'arraf ya tarikh al-hafi tarikhin azil lam faqad ana mutar afraf arrafatu fi mana. Waqad zadul lasiman kalati wal ana waladina sumalati. Walidirori kabanatil ambari kata watib tanaf saya khususari. Wa ba'dul a'lami alida khalalil lam himabat kana anhu nidila. Afadli wal harisi wa numani fadikru da wa hafu siyani. Afad yasir alalam bigola da buntu wa kama syuba al kalakuba. Wa khafa al di intonati al jab awjaba pengare makata kadir. Al ibtida mutadaun zaidun adufun bar ingkuda zaidun aduruman itadar. Wa awalun mutada'un masani fa'ilun agna fi asarin dan. Wa kiswa kastifa minin nafi wa qad jazuna fa'idun nurur rasad fasani mutada'un wa jana syawab balik kiswan ukrati kitwan istakor. Wa rafa'u mubtada'an bil ijta kata kara fa khabari bimata. Wa khabaru juz'ul mutimi fa'idah qallahu banun wala ayati syahidah. Wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumlah hawiyatan makna lati suka jalan. Wa inta kunna yawman mustaqabbiha kana kila wasbiha kafa bal radu jadi faridun la istaghfa wa judul mustaqil. Wa abarisatu mutlaqan salam alayhi makna kulakum masalah. Baru bidorfin au bihar bijar nabi nama anaka ini nabi stakor. Wala yakunu sumsaman khabara an jusatin wa yufid fa akhir. Wala yajul ibtida bina kira malan tufid ka inda zaidin namira. Wa kata tujuh kama ilana wa rajulun min al-karami idana. Wa rabatun fil khairi khairan ma firin yasinu falik malum fal. Wala sufil akbari an akhara wa jawati tatima ila dororo. Famna'hu hina yastawil juz'an urfan wa nukran adimai bayani. Ada idza mafilu kana khabara aku sudah simal umnasara au kana sagal dulu wa tidak ala sini sabdi kamal mujida. Wa ana ijib dikamin wali motor mu bersama fikir takatumul kabar. Kada ida ada alaihim mudmaru mimma bi anhum bina yufbaru. Kata ida yustajibu tasdiro ka'inna man alim dahu nasiro. Wa khabar masri qadim abada kamalana ila tibau ahmada wa asma ila mujahidin kama takun jadi badama indakuma. Wa fi jawabi kayfa satun kultani fa saytun tuqi an urut. Abadala la ghaliban hadu khabar hatun hatun wa fi nas jamini tasaqor. Wa ba'da wawin ayyanat mafhuma kamitsli kulli sami'in wa masuna. Wa qabla halil la yakunu khabara anil ladzi khabaruhu qad umira bil atmisian wa kam labina hakamal tumikan. Wa akhbaru bisnani au bi aksara an wa yudin kahun fatum su'ara. Kana wa akhwatuha tarfa'u kana al mutadas man khabaran tasifu kana sa'umar. Kakanatul labata adha asbaha amsa wa sara laisa sala bariha. Fati awam faqawah bil arba'ali shibinafin alinafi musba'ah. Kami suka ada memasukkan dimakaan langsung kami sudah beriman. Wa ngaramadin misla kata bela ingkana ngaramadin takmila. Wa fi jami'ah tawassul hubar aswa kullu sabqahu damahador. Kata kasaku khobari manafi'a fajibiha majwatan nataliyah. Wa man sambiha berela sasufi wa tamami mabiraf yaqdati kana siwa wa sunna sufi ala sajala daiman fi. Wa la yali amila ma'mula khabar ila itadar panata khafajar. Amad barasan ismini wa muhimu masabana annahum tana. Wa qad yujadu kana fi hasin kama kana asahha ilmu man taqaddama. Ya dihuna hawahib kunal khabar wa bada'in wa la kashiran dasahara bada'an ta'liya an yaqtadi kamsi amma anda merfatari. Wa man mudari'in likana munhum takunun wa khamrusim. Fasun fi malawala tawinan musahabati bila hisab. Lima lalai sa'umilan matuna in ma'abakon nahwi wa tartibi sugin. Wasab ko harfi jari nauturfin kama fi ang tamakni
ajazal ulama. Warab anak tufin bilakin abibal min ba'di mansubin bimalazami suhal abadal wala sadara barabara badala wala khidala qadijar fina kiratu umat kala salah waqata ala tawadil amala wa malilata fi suwainin amal wa hadudira fi fasawal asuqal Af'alul muqarabah kakana kada wa as'ala bin nadar ghairu mudiri'in li haidin wa muqarabah. kanu ubiduni abada asana zuru qadal amru fihi ukisa ka asara wala kudila khabar wa hadlan bi amlazila wa ala samuk lawlak amus laqara wa bada ausakan jifa anasuro wa misuka dalil asahi qaraba wa taruk an mati suri wajaba Ka'ang sa'asa iku yahdu wa taufiq kada ja'altu wa akhadu alif. wastamu mudari an asaka wa kadala baru wajadu musika ada asaka wa asaka dari bulan di ayat perang salfukit wajadatan asa wa ta'mud marabi ya ismu kalaka bakira wal fatal kasra jisim min nahwi asaituan di fal fatih sukin Inna wa akhwatuha inna anna laitala inna al ka'anna aksumalim kana aksumalikana min amal. inna zaitun alimu bi anni kufu walakin nanau dudini para ida tergiba ilah lagi kalau kasih Allah baru jadi wa kam sa'ina kan dari maksudaka pada siri faksir fil dewa fi badisil wa haisu inna liyam minim nukmila Au hufiyat bil qali au halat mahal halin kasurtuhu wa ini tu amal. wa kasaru min ba'di fi'lin qali bilami kalamina hulatu tuqa ada ikan bisa itu apa sambil lama ada dua ini mati bi fal jasa wa ada tukufina wa qali inamatu wa badada khabaran lau tidak innahu inna lawazar Wala yalidillah memakatu fiha wala minal af'ali makarodiyah. wa qajaliha ma qad ka'inna dalaka sama ala lidah mustawida kasabi wa situ ma'mul wa bar wa kasala wa salah qabla wa bar wa wasma bidal qawra ramutul imala wa qad bakal amalu wa jaizun wa rafuqa madaf ala masubina badastakmila Wa ulhikat fi inna lakina wa anning duni laita wala alla wa ka'an. wa hu bifas inna faqala amalu wa talzamu lamu idamatuh malu wa rubama sunya ala ibata malatul arba min dalika wa fil ilam yakuna sukan fatal fi galiban bi idni musalla wa in tukhaf anafas masakan wal khabar jumlatan wa badian Wa iyakun fi'lan walam yakun du'a walam yakun tasrifuhu min tani'a. al asanul fasl bikat ana fi atantisil ala wa qawli dzikru la wa khubna ta'ala aidan kana wa subha wa sabitan anjal uri la alati lina tusi amala inat ala negara mufradatan ja'at kaum karah wa sibiha mudhafan aw mudhari'ah wa badakal khabar rafi'ah Wa raqibil mufradafati an kala hawla wala quwwata wa sani ja'ala. marfu'an amma suban amraka bawa irafa awala la tasibah au badala kalimat yang ta'awun sudah tahu pada sini wanggara manyali wanggara mudela tapni wan serfa agar paksi wala tu ilam tadakhur lahu ma lahu malinati islama Wa atila ma hamzat istifhami ma tastahiqu binal istifhami. wa sya'afi dal babi usatul khabar idza muradu maqsudu bihi dhahar wa akhwatu wa sibitun qalbi ai tidak ada akhwala alim wa tajah dona kasib tu wa sya'amru ma'at ajatara wa ta'ala katakab wa habda ala malatika sayara aidun yasin mudadan khabara Wa khusso bi ta'liqi wal ilqi imamin qablihab wal amru hab wal uzima. ada ta'alam wa lagari madhi min suwahu maj'al ulama lahu zubin tawajin wa ala sibit tawani wa mirsani ablama kita fi muqimin imka amma taqaddama wa ta'simi ta'liqana fi nafima wa in wala lamu dudain aw kasam kadawil istuhe min dalaun hatam Li ilmi irfani madunin tuhamat atiyatin wahidil multazam. wali ra'alian mimali alima talibah makulaini min qabdu damah wala tujisuna bila dari sukuta makulaini amapuli wa kata dunu wala tujisuna bila dari sukuta makulaini amapuli wa kata dunu wakatanu atakul inwali mustaham fi kibaranya fasili bi ghairi dorfin aw godorfin aw aman wa in bibadi di fasalla yutamal Wa ujriyal qalikatun laqa inda sulaimin nahbul damsriqa. alamu wa ara ila salah satira aw alima ada ida syara ara alama famalima fila alim tu dakal sami wa salasa adami fika wa in ta'ata ya li waqtin bila hamsun fa isan kita wasala wasani minum makasan isna kasafa wa bi fi kulli humudisa Wa ka'arasa bikin nabi akhbaru hatta sa'an ba'akada ka khabara. al-fa'il al-fa'ilu ladhi kama fa'ata yudu mudir wa juni malfata abada fi'il fa'il fa'il wa ila kadum bistatar wa jaditil fila itam ma'usin talisan ajamin kafa saswada wa qad yuqalu saida wa saidu wal filu li dhahiri bada musnadu Wa yarfa'ul fa'ila fil indura kamithli sayyidun fi jawab man wa qala. ta'ut anisi kalimati idza kana li umsaka abas idul ada wa inna ma ta'zawu fi lahu narin tasbun amuhi min tahiri wa qad yubiul fa sadar kata ifin nari atakon yakin wa kifi wal haduma fasil fi la fudila kama zakaila fataduni ala Wal hadfu qad ya'ti bila fasin wa ma'dumiritil majasi fi syi'rin wa maqa. ta'u ma'jami siwa salimi mudakarin kata ima idalabin wa asikin ma fatati katalina ala qad jisi bayini wa aslu fil fa'il atasila wa aslu fi maqulan fasila wa qad yuja'u bi khilafil asli wa qad yadil maf'ul qawla fi'li Wa akhirul maf'ula inna sumbutir a'dhmiral fa'ilu ghairu munhasib. wa ma bi ila abdi inna man hasyara akhir wa qad tasbiqu in qasidu hara sa'ala wa khafara qawmar wa sallallahu alaihi wa sallam naibul fa'il ya anda maqulu
fi kan fa'ili fi ma law kana lakharun ili fa awalul fi'lil wal mubtasil bi akhir sinfu mudin kabusil waja'al min mudhari'in munfatihah yang takil makulih fihi intaha hasan ya taliyakal mutawa'al awali ja'alu bina munaza'ah fasal ila bidan sudah kan awali ja'ala wa tasbihi wa qir wa asmin fasala ana wa macaka waqtumil wa in bisa kelini falab nusana ba malima qadura linawihab wa malifa ba alimal ilmi talifih tarawang badawasi dengan dalil wa qabilun min darfin amin masdari ahar fi jarin biniyabati hari la yalu badwa bin zikrillah yaquzi ya qatari wa bi tifatil katyana busani min babi kasar bi majbasu umil fi babidona wa aran manusahar wal araman anida qasuduhar wa masiwan na'ibi mimma ulika bi rafi'in nasbulahu muhaqqaq istiqalu amili anil ma'mul inut maris min sambikin fila sagal an binas sudah dihil al mahal asabikum dulu fi murah wa fikulum maka tujiro wa nasbukat mu intala sabikum mayat tasufil fi kain wa kasuma wa indala sabikum bil yahtal sufara falaju abada kata idal fi'lu tala malam yarid maqablu ma'mulan lima ba'du mujib waqtira nasbu qabla fil di tala wa ba'da ma ilahu fil ghalab bada alifin bila fasna la ma'mul fil mustaqir awala wa intala ma fil an mubarak fihi anifil ba'dufan muqayyara wa rafu fi ghairil ladhi marraja fama bi alada malam yubah wa faslu maslun bi harfi jarri au bi idofatin kawasin yajri wa fi dal babi wasda mal bi fil ilam yakum maniun hasal al qatul waslatun bi tabi'i al qatul wa ismi wa fi ta'di fil wal sumhu alamatul fil mu'ata ala silangare matari bikin awi amil hasibihi mafulahu ila min anfa'ina wa tadabarat kutub wala simun baral mu'ata wa khutim lusumu af'alis saja ya kanahi hadat ala lawa mudai an sasawa maqtaduna dafatan audana sa aradun atwa al matal wa tilka masalaka wa adila simat bi kafin jari wa qad fana sebelum menjari naqlan wa fi anaya taridu ma'amil asin ka ajudu ayatu wal aslu sabku fa'ilin manan kaman min albisun mazarakum nasjal yaman wa zamul asli mujibin arawa tarakuda kal asli hasna qad yura wa safata bil asisilan najibah masih pada banir wa ikhtafu nasib bukain aliyama maqad yakunu khasbukum mutasima at-tanazu fil amal in aminani tadu ya fi sinamil qablul falih minhuma amal wasani aula inda ahli basrah waqtara asan birum da asrah wa amili mumalafi domiri matanaza'ahu wal tazimal kuzima alisuna wa sunna faqadaba ataya wa tajima awal qad ukmila fi mutmar lenggara enokila fal hadhu samiyakun khabar wa adhirahu yakun wal khabar wa adhin yakun domir khabar li qarima yutabiqul mufassir lau adunu wa yaduna li akhaw zadanu amran akhiri firaha al maf'ul mutlaq al masdar suwa zaman min magla fi ta'amil min amin fi misliki aw fi dan aw sunna qawnuhu asla li khaliduki tauqidan auna anyubina dat kasir dusani sari surusat waqad yanubu anhuma alaihi dal kajidakul jidi wa frahil jadal pamalita kide fawaid abada wasan was ma'barahu wa afrida faru anil ati dalam maslau litan mutasa wa kasbukat mumadi badala min fi'li kal kadula pamalita sin ka imamana amilah yudafu haisu anna kata mukarraron wa tu hasr madrat naiba fi'lin ismi ainihi sanad wa min hum yad'unahu mu'akidan linasbi agari fa mutada lahu ala al-sura qawasan kami ata qasifan lahu ala al-sura qawasan kami ata qasifan kata kagus fikih pada jumlah kali bukan buka ada telah al maf'ul lah yusabu maf'alahul masarun abana tarilan kaju saruhatin wa huwa bima ya'malu fi mutahid waqtan wa fa'ilan wa insyartun fuqih fajrul hubir hafi alai santani ma asuriti kali tidak bani faqala asadul mujarrad wa sabi al asafi la aku tujibna an laja'i wa tawas muradai al maf'ulun fihi wa sumadurfan adru waqtan abakana dumina fi bidradin kahuna asmuna fangsibuhu bil waqi'i fi mutarakana wa illa fan bihi muqaddara Waktu waktu kabilu dakawa mayak baluhul makanu illa mubhama nawul sihadu wa maqadiru wa masidan rasul tamara min roma wa satukan dan makisan yakok dorfan lima fi asliki makustama wa man yura dorfan wa garu dorfi wa dakatu tasarrufi fil urufi wa garu tasarrufi lati lazim durfiyatan aw shibha minal kalim wa qayanubu amma kan masdaru wa dakafi dorfi yaman yaksuru ala nafsul ma'al sabikal wa maf'al ma'afina sirra kal kamsi'a bima minal fi'li wa sisabat tanas bula bil wa fi kawlaha wa badama sihami au kayfana sabi fi kaunimut marin badul arab wal adfu mungkin bila dofin ahak wa nasbu muhtarin nada dofin masar wa nasbu ila majuzil afi yajib awit takiti mara aminin dusib istisna masagal ama min nasiya badana fi au kana fi dofin ijba umata shola wa qata wa anta min fi ibdal maqa wa garunas min sabikin fi nafhi qajati walakin suhunda yuwarat wa yufaru sabikum illa lima ba'du yakun kama lawil utima fa algi illa datata kitin kala tamru bihim ila fata ilal ala wa in qara la takin sama kafirin tasbihu amali
Siwa kidin mimma bi ila tusli wa ala sa'ana fi siwa kumukni. wa dunatarhin ma'ataqadumi nasba jahmi wa lazimi Wang sip lita akhirin wajib biwahidi minha kamalau kana duna zaiti. Alam yafu ila mur'un ila ali wa hukmuha fil fasli hukmul awali fastasima dengan bidori murabbi mal mustasan bi ila musibah. Wali siwan sawan sa'ala asofi maling gede ila. wa sahina siban bila sawa khala wa bi'ada wa biyakunu ba'dala Wajib bisa fi kaya kuni indrit wa ba'damang sibot sirun kotirin. Wahai sejarah kahuma harfani kamahuma inna sabal filani. Kata kola wala sadasamu wa kala asawa satwahima. Hal al-halu wasmun fudlatun mutasifu mufi khalin kafar adabu. wa qaduhu mutakilan mustaqo yaglibu laikin laisa musahaqo Wa yausurul jumudu fi syirin wa fi mubti ta'awalin bila taqalufi. Tapi tabi kata yadan biyata kaya zaidun wa karo zaidun asad dan ka asad wala lu uri kalau defatan tajurung mana tahu jaga sekali. Wa masdarun munakaran kalan yakok fi kasratin kafa tatan ditala. walam yunakar ghalibanul hali ila mi'ata akhara aw yukhas yabin Mimba jenafin au nahin mimba jenafin au mudahin kalayab kimrun alam rin mustasila. Wasappa halima bihar fi jurikat abawala amna'ahu faqat warad wala bi salamin wa maghfir la ilaha illa dan mudafu amala. Au kana tus amalaku difa au milkati difa taifa. wal halu yusadu surifa uswadin asbadil musarrafa Faja isun taktimu kamusri'at rohilun wa mukhlisun zaitun da'a. Wa amilu dimina manafilillah hurufahum akharana nyamala. Atau kala tawa anna wa nadalu lahu syaratin mustaqirun fi ajab. Wa na usitun mufratan fa min amrin mu'alan mustajasun nadahin. wal halu qad yaji udada adudin li mufradin fa alam ghairi mufradi Wa amil hali biha qad udidafin nahwila ta'safil arti mufsida. Wa in tu'akid jumlah tafamut maru amilu hawa lafduha yu'akharu. Wa wadi ahlu taji usumlah kaca zaidun wa wana wa wa datu ba'din mudhari an safat awan mandamir rabi wa kholat. wa dadwa min badan hundalahul mudhari ajal musnada Wa jumlatul halisi wa makudima biwawin au bimutmarin au bihima. Wal aluka yudafu ma fiha amil wa ba'du ma yudafu dhikrahu hudin kan misisu mana min mobilun nafirahu sabun dari lima fasara. Kasih bernatan wa kofisin bura wa manawani asla wa tamro. wa badadi wa suri adadaha kamudahin tuhida Wa nasbuka dama utifa wajaba ingkan namit lamil ardi dahaba. Al fa'ila manasiban bi alamu fadilan ka anta ala mazila. Abada kulli laqada ta'ajiba ma sa'at nabi akbarin apa. Wa turbimi ing syi'tam ghairi ta'ala fa'il mana ka nufat. wa aminu tabziqat mutaqabbal fi'lu tudasri minasan subiqa Huruful jari haka huruful jari wahya min ila hatta khala asa ada fi an ala. Mumudur balamu kaunu wa tawakafu wal bawala ala wa mata. Didirik sumud mudah hatta wa taqwala wa warabawata. Wa kuslimut amun wa ta'adud menakar wa ta'ula ki warab. wa marwa min amirabahu fatanasun kata wa nahbiata Bait wa bayyin mamtadi fil amkina bimin waqat ta'tili badil azminah. Wajida fi nafi asibihi fajar nakiratan kamali bagi mim mafar. Intiha tawala wa ila mimma qaimani badala. Wala muli milki wa subafi ta'tiyatin ala wa ta'ufi. wazidawa darfiyata tamim bawa fi qanyuman sebaba Fil basta'in mu'ati awil asiki wa mislama wa min wa angdi hantiki. Ala li istilah wa makna fiya an bi antazawuza anam khafatan wa qataji madiyabatin wa ala kamala madiyan tajwila. Sabib bi kafin wa biya talukat junan wa isa italiyatokit marat. wa sumidis wanakadaan wa alamin ajidin ala indakhala Wa mut wa mungtus mani haitsu rafa'a awliyal fi'lu kaji muda'a. Wa iya jura fi mudin fa kamin huma fil hudiri manan fi tabin. Abadamin wa ala bahi kama khalam ya amalan katulima. Wa zidaba daru bawal kafir wa katali kiyama wa tanakul fat. audifatur bahwa jarabad dabal wal fa badami sya'an amal Wa qad yujaru bi siwaru balada hafun wa ba'dahu yuramut tarida. Idofah nunan tali iraba'at tanina lima udif katurisina. Fasaniya tidak min asida lama syuhidaka wala mahudah. Lima syiwan tambi kawas awala awati kita arifa bila titala. wa yusabil mudhaf yaf'al wa asman darkin la yuzulu Karuba rajina adimil awali murawail qalbi qalil hiyali. Fadil idofat usmu ala dia watil kamahdatun wa ma'nawiyah. Wasu al-idul mudafil mutafarin isra bisa negara di saat. Au biladil laku udif fasani ka zaitun urufur tujani. wa kanu hafil wasikafina kumusanan au jama sabilahu Wa taba rubbama aksa bahasan awala ta'nisanin kana lihatil muhala. Wala yudafus mulima bihi tahat mana wa ilmuhi man nidawarat. Abadu asma induf wa abada abadu panyatilah dan mufadah. Wa ba'du ma yudaf wakas mintana ila ukus manda kena sawako. tawhadala bay wa wala sada wa sada ilahu ya dalil bay Wa alzamu idofatan illa jumal haitsu wa idwa in yunna wa tamal. Ifradu id wa makait mana kait tadi jahajan au hina janubid. Ini awari makait tadi til waqtar hina masrafi. Wa qabla fi'lin mudmar amudada lakum mudada ala nusada. wa jumlatul halisi ma kutiha bi mudbarin abhima Wal mutmarati fannahu ilam alif wa iyyakum fi akhir fi'il alif. Waj'alu min rafi'an garal jawali askan wal wayiyan askan
Waj'alu min rafi'an garalya walwayan kasayana saya. Wa in takun satan awis difama kamu dapat kamil biya kalama. Wa alzamu idafatan ila jum'a alif alif wa alzamu idafatan wajar wa Ba'dul asma'i alai wa ba'dul asma'i yudhaf abada. Abadul asma'i yudhaf abada tadza kunyatilah bulu kota. Wa in takun satan awis difama Baba'duma yudhaf kasna intana ila ukus manda kasabako. kawadala bawadala sada wasada ilahu jada dilabbain wa alzamu idafatan ilal jumal haitsu wa in yunna wa yutamal ifradu wa maqaid mana qaid hadi jawazana hina janubit wa bi awarid maqaid wa tujudu wa kharjina wa sulasul dunya wa qabla fi'lan murabun amdata ari wa man panafana panada wa alzamu idafatan ila juma'alil af'alin ka tidak talak limu fi misnani mu'arrafun bila tafarukin udifakil tawakila wala tudif li maradhi mu'arafi ayan wa in karataha fa'adi fi al-qanul ajal maslan bi marisa maslatan ayan wa bi'asi sifa wa in takun sakna istifama fa mudlaqat kamil fiha kalama wa alzamu idafatan hajar wa nasbuda biha munadar wa ma'ama fiha qaulun munakil fatim wa kasun li sukunnya tasir wa binaan garain adim tamalau udifana wiyan ma'udima qablu gadiru batwa wal jadi adil wa alu wa arafun asman itamanu kira qabla wa ma wajibatu kira wa ma yalimu da'afati khalafa anu fi rabbina mukhdifa warubama jarul lati afqana kana qabla hafi ma taqaddama lakin bi syarti an yakuna mahdimu masila lima lai qatutif wa idza fasala fal awalu kali idza tasilu bisa ta'afan wa idza fatila mislati la fa'na fala fasul mudhafi bi fi'la mana sama fulan jam sabiula taba faslu yaminin mutirun mujid dawi bi ajnabin aw binatin aw nida al mudhafu ila mutakalim akhir ma udhifa li asri idza yakum talan karami wa qada yakuna wa zidina fadila wa la zakat wa tudi wajib gamul ya fikhi wal wa in qabla Jul mafasku yakun Khalifa saliwa fil masyhur an hudalini kina bu'an hasan Iqmal masdari bi fi'lihil masdar ahlik fil amal mudhafan aw mujradan aw ma'al in kana fi'lun ma'an nama yahul mahalau al ismi masdarin amal fadada lagi di salah kamil binas min abira fi amala wa jurama fa umma jawara mar'a fi imala fasan wa imarisum fa'il kafil ismu fa'il fil amal in kana mudi bimazili wa waliyastifhaman arafan nida'an nafyan aw jasifatan aw musnada wa yakunu nanda madufin urifais taikul amal ladhi usif wa yakun al-fatih dia wiri malu qadir tudi fa'al af'alu fi kasrati af'al badilu fa yastahiqu ma lahu min amali wa fi fa'ilin qala wa fa'ili wa masiwal mufrad mithlahu ju'il fil hukmi wa syuhudi haitsu ma'ani asyidutul ma'iti wa fi dawali nasib masiwa muqtadi wa awsi habi ala mutafat al qaid wa mala manahad wa kullu ma qura ismi fa'il yu'tas ma qala berpanduli wa kafin isqal maf'ul fi manahu kal mudhakafa wa yang tafi wa qad yudafu ilas min mutafi manan ka mahmudul maqasidil wari amniatul masuddir falun kiasu mastarim adam min salah satu karada fa fa'ila lazim qabu fa'al kafar wa qadwan wa kasalan wa fa'ala semusla fa'ada la fa'ulun fi tiratin anggota malam yakun musajiban fi ala aw fa'anin fadra aw fa'ala fa awwalul litintina in ka abawasan lillati tadaqaluba idza fa'alun alisati wa samal khairu wa satan fa'ilu kasuhal fa'ulatun fa'alatun fa'ula kasal amru wa zaidul wa ma'ata mukhalifan ya mamada fa bukun naqlu kasu tabarido garodi salah satin maqisu masaru kaku disadasiku wa zaki tasfiyatan wa ijmala man tajmulan tajamala basta istiadatan summa akimi qamatan ghalibata lazim wa ma al akhir mutaffa ma qatul sanin wa futiha fi kam sanabas kata fa wa mayar fa fi am salikata lama fi'lalun aw falatun fa'ala wajal maqisan yang la awala fa'al fi'al wal mufa'alah wa ghairu ma marasamu amalah wa fa'alatu limaratin kajal safilatun nihayatin kajisa gori di salah satu marra wa safilatun wa khamra abni adu asma'i fa'ilina wa maf'ulina wa sifatun safiat kafa ilun sugis ma fa'ilida min di saatnya kono anggota bahwa qalimu fa'il wa ramadan bal kihu sufuil wa fa'alun fa'lan wa asri wa nawsat jana wa nahlu ajri wa fa'alun ala wa fa'ilun bi fa'al kadami wal jamil wal fi'lu jamul wa fa'alun fi qala wa fa'ala fi swa fa'al qad yana fa'al wa sinatul mudhari fa'ili min ghairi sakal masili maka srimatul akhir mulaqa wa dhammi mizain qad sabaqa wa in fatah tamin makan kasar soros maf'ulin kami limutada fi sim maf'ul sulasi tarjinatu maf'ulin ka antimin qasad wa la kana di fa'ilina fa tata'afat al ahli sifat musafat min fa'il sifat untuk tujuan cara fa'ili maknan bi kal musfiyatan sa'ili wa suhamil azmil hadiri ka tahiri qalbi jamil dhahiri wa amil ismi fa'ilil mu'addalah ala al hadil ladhi qad wa sabqu ta'malu fihi mustanab wa qanuhu da sababiyyati wajib fa hadhihi wa sila ala nama sudah matasal dia mundafan am mudar
Fiya mudhafan aw mudhatan atur bi kama asmami afala. Wa min idhafatin idhan ma lam yakhlu fa bil jawazu sima. At-ta'ajjub bi af'alan tibada ma ta'ajjub au bi af'il qabla majrun bi ba. Watul hafalan simbanau kama afa khalina wa asli bihima. Wa ta'ala min ta'assas tatati indal aidal qala ma'na yadi. Wa fi qila fi lain kit mulazima man utasarrafun fi ummi fatima. Wa suhu min salatun rifaqa bil fatin tamma goreng difa. Wa gharati wasfun yudahi as'ala wa gharu salikin sabila fu. Wa asjid ashada asbuhu ma yahlufu ma badu suruti adima amal sami adimi fatiyan aswa pada akhir jari bi fajib. Wa baina undurikum lingare ma tukir wa takis alati min usir. Wa fil hadal min qadama ma'mulu wa fasu bil sama. Wa fasluhu bi turfin aw bi hafijal mustaqmalun wa hufu fi takasama. Ma fi sawa majra majru ma fila ni garu mutasarrifaini ni ma fi sarfi anismaini korona amudafai ma korona kanima afal koroma wa yarfa'ani mutmara fasir memocan kani maka masaru Wa jamuta bizin wa fa'ilin harfi khila wa an muqaddistahar. Wa ma mumayyisun wa qila fa'ilu fin hawini ma yakul fadilu. wa karma susubadu mutada khabaras nilai sadu akhbaras nilai sayabdu abada wa ayu qadamu subi kasakal minal mutanawal mutafa wa ja'al kabi sa'ata faula min salat kani mamujala. Fa misuni mahabbatal fa'ilu dawa induri daman faqul habada. Wa ulidal mahsus ayan kana la ta'tibida fa wa yudahi masalah. Wa masih wada fa bihabba al fajr bi bawatun tadi mamun kasur afal tadi subula subulu tajibu afal tadi afal tadi wa ma fihi ia ta'ajjubul musliman in fihi ia tansil Wa fala tabdili sulu abada tadiran auladan min jurida. Wa ilman kurin yutuf au jurida ulzima tadkaran wa an yuhadda. wa tilu atiqwa malik marifa udifatu wajini andi marifa adaidan wa itamana bila ilam dan fawat rumah fi kuri wa entakun fitri lebih sama fala kuma kun abata muqaddimah Kamisliman anta khairun walada ibani tadi manazun walada. Wa rafahu dirun nasun mata aku gafilan fakasun sabat. talam tarafin nasil mirafiki ala bihi fatul minasidiki anak pengaswa fil rabi asma wa la kana tajidu atu wa badal wa anak tatabiun mudi memasabat wasmiki awas mala Wa yudafi tarifan kani mani matala kamburun bi kairung koroma. Wa huwa la tataqiti wa tadkira au siwahuma kal fi'li fakum maqafa. wan abdi mustaqim kasabi wa dari wa shibhi kadawadi wa muntasib atu bi jumlah kumana farafa awtiyat wa awtiyat khabar wa una itqa adat talabi wa in ataka qala amatu sibi Wa na tu bima syarika syara fadla jamul ifrad wa tadhkira. Wa ana tu ghairu wahidin idatala fa atifan fardula idatala. anak tamak mula wahidan makna wa amalin asbi bi istisna fa ino tan kasrat dapat talah lagirna zikrina asbiat waqta awut bi yakun ayana fi dunya fa anda tak mulina Wa rafa'a mismi kata tamin diramu data aw nasiban la Wa yadhharu. ma minal man qulmanati wa qil yajuzu hafu huwa fin nati yakil. at-tawqid bin nasi abil an ismu kidam adamir tabaqal mu'akkada jiwa ma bi afnin tapi amale sawai tandak mutafa'a wa qul anakur fi sumuli wa qila kita jami abid damiri musalla Wa samalu aidan ka uli fa'ila min amma fi taqimi islan nafilah. Wa ba'da kullin akatu bi ajma'a jam'a ajma'in nasu majma'a. ladun naqlin kayaji asma'u jam'u asma'u nasu majma'u wa ayu fi taqdiman kudu wa anda fi nasati manusamil wa gna pikil ta fi musana wa qila an wasni fa'ala aw wasni afala Wa in waqid damir mutasil bin nafsi wal hani wa badal mutasil. Anu tudarraf wa akatu bi masi wa huma wal qaidu wa la yultazama. wa ma bi ila ta'ajumul simin Pemana itu darraf wa akatu bi masi wa huma wal qaidu wa la yultazama. Wama minat takid dilabiyun yaji mukarraran kakalikan ruji-ruji wala tu iladu gambir mutasil lama Allah biladi fi usi kata huruf ngara mata salah bihi jawabun kana amma kabala Amud marraf illadhi qad fasalaki bihi kula dhamirin tasal. Al-afu imatu bayanin aw nasak wal aradul anna bayanu masak. Fadul bayani tabi usifu sifah hakikatul kasbihi mengkasifah fa'alian min fa'il awali wa min fa'il awal natwali waqad yakunani munakaraini kama yakunani mu'arafaini Wa salihani badani yuraf. Wa salihani badani yurafi qarinahu ya gulam ya mura. Wa nahwi bishrin tabi'il bakri wa laysa ayyubdal bil mardi. ataf nasak kalim biharfi muslimin afun nasak asubi wa diwasana imasodab al asul lapan dari semua fa'ala amaka dikasihkan wa wafa wa ujbi'at anda bagus bukuala lakin kalah wa tuluk melakin tola Fatiba misabikan Allah ka fi hukmi amnu sahiban wa fiqa. Wahsus biha atfal ladhi la yu'li masbu'u kastafa hada wabni. wa fa'ulit tartibi binti soli wa sumali tartibi bim soli maksudnya fa'ala kamalan sila ala lista koran anau sila ba'dun bihajatif ala kulli wala yakunu illang goyada tala Wa ambihati surah hamzin naswa awzatin alladhi ayin mughniyah. Wa rubbama uskidatil hamzatu in kana khawfal makna bihat fiha umin. Wabin kita iya bimana balakat innakum mimma qayyidas bil khalas khairati qasinga wa bi yasuka ajrabun biya adulmi wa rubama aqabatil wa italam yulfidu nutila smafata Wa misul afil qadi masan yafini wa fin habidi wa imma inaniyah. Wa ulakin nafyan aw nahyin wa lanidaan aw amran wa isbatan tala. wa kalakin ba'da masubaiha kalam akum fi marba'in baltaiha wa
Wakul biya lisannya melawan syarqabanin sunari wal amali jali. Wa in ala damira rafa mutasya al-tafadil bi damiri mufasil. Afasilin wa bila fasilin rifin nasiban wa dhafa udahid. Wa utu khafit linda'atin ala dhamir khafti laziman bajui. Walai sa'in dalaziman kata tafinat wa nasi sahih musbata hal sawfa tadaku ma'ma al-khabar ila laksa wa barakat. Fi asbi amilin muzakat kimamul kota faliwam duki. Wa thamad bidawna sahibi wa adufkal fil anal fil yadi. Wa tif alas min syibihi fi'lin fi'la wa aksani istamil tajidu syahla. Abadal atabi'ul masudu bi'ulmi bila wasitatin wal musama badala. Tafikun abadal amal kamil alami fa'kamal ufin ibal. Wa dalik itrafi syuki kudriki batuna pastin gulatan bisulib. Kasyuru khalin nanakabni adawari suhaka wa akuna min mudan. Min dhamir hadirat tahibatu bihlu illa ma'ihatu hanjala. Awik tada badana wistimala ka'anna khati hajjaka samala. Abadal mudamari hanjarian dan kamadaan sa'idun amali. Wa yabdalu filum nafili kaman yasil ilaina yata'in binayu'an. An-nita walil munatan na'iyaka na'i wa kata sumahaya. Wal hamzuli dani wa wali manutib aw ya wa ghara wala talasidunib. Kabar mandubin wa mutwari wa baca mustaqosan kaju araf alama wa zakati min siswal musyalah kala lam na'uf asunatila wa bani mu'arafal munata murata ala tifi rafi uqda Wa nidima mamabana qabla inda ba'in juramu jurati binain judida. Wa mufradal man kurawal mudofa wa syibhum sibati man khilafa. karena wazidu mawaftaha nawin nawi asidun nasa'idil lantahin hujuma ilam dari ibn alama wa ibn alam wa qadima wa tum awi semaktirara numinani malak ketika kundaman bunia Habitiran husoja munyawa alilama wa ilama Allah ya mulkil jumal. Wal aksarallahumma fi ta'witi wa syadaya Allahumma fi qoridi. Wasafi tabi'il munata tabi'ati damil mudafaduna alazimun naswan ka'aziz dahiyal Masih wa fa'awi wa salaka mustaqil nasakun wa badala Wa in yakun maskubu ala marsika fa fikir wajahnya marafa yudhaha Wa ya mashubu ala bandu sifahya sumuraf ila dadil marifah. Wa ayyuhada ayyuhalati warat wa wasfu ayyin bisi wa hada yurat. Wadu isyaratin ka'ayin fisifa'in kana tarkuwa yufitu marifah Kina wisada-sada awsiyada sisan yudhuma sa'awalan kusih Munata mudafiyala ya mutakalim Waja'al munata fa'il dalia ka abda adabtiya Wafatun au kasurun hadna samri fi abna amma fi abna umma yabni amal mafar. Wa fin nida abati ummati arab wasir awif tahwa minal yata'i wa asma'ul lazamati nida wa khulubatu ma yukhasu bin nida lamanu namanu kada wa tarada kisah berusaha wa khobra surah ambu wa kada minasulasi wa sa'afi sabi tukuri fa'al wa takis bacura fi jari fulu Istighosah indas tugisas munadohido bila mimafdahan kalau mertado. waftah ma'al ma'tufi ingkar rodaya wa fi siwa dalika bil kasri dia. Alamu maslubi sa'aka basali wa mislu usnudu ta'ajubin ulil ma'an narifkan mati bila ma'alu kurlami dabala ma'ubima wa yandakul ma'usulu bila tistarka biuda samsami ali awal khafar Amudahal madu salal maduha ingkana malak mitlah kudif. Kadakatan yulati bi kaman silatin awirian tal amal. wa syaklah hasmana lihi mujan nisa iya kunifa hubi wa mila bisa kifan sida sakin untuk itu indah safal badah wa lalat nasib wa qailun wa abdiya wa abdaman finitan la tusukin abda At-tarhim tarhimani di akhrul munadaka ya suafi manda aswada. Wa jawisun mutlaqan fi kulli ma unisa bil hawalati qat'ima. Dihatu ya fi rubadul wadula tarhimama min hadiya qathala illa rabbaya faqal alam dunya ibatin wa isnatun mutam wa ma'al akhir tayfa ta'ala insida lan sakinah mukamila Arba'atan wa sa'idan wal hufi wa in wajain bima fatun gufi. Arba'atan wa sa'idan wal hufi wa in wajain bima fatun gufi. Wal atu jahdi min muraqabin wa qal tahimu jumlatin wa ta'amrun wa naqal. inna wa itabadaha bima hudifal baqiya sami bima fihi ulif faja'alu ilam dan madfun kamala kana bil akhir wa tanzima wa qul ala awali fi samudaya samu wa yasami al sanifiyya Wal lazim ala falaki masima wa jawizil wajani fi kama sama. Walid tirorin raqamudun damalin daya seluruh ahmada. al idisos kanida induna ya ka ayyuhal fatabi isri dunya wa qad yurada junaan al kamis nal urba asqal badal tadar wa iqra iya kawasara wa ana wajab muqadirun bima tadar wajab Wa duna advin dan yaswa masih wa saturu fi ilaya zaman. Illa ma'al atfi awit tikrori kadai gomat doge mayada wa syadda iya ya wa iya wa satu ansan bilik kaslimang kausan tabat kau hadirin bilal ya salam gurun bi fikul lima kufisila asmaul afali wa aswati mana ba'an filin kasatana wa saqu wa smufili wa kada awama Wa ma bimana fal ka'mina kasur wa garuhu ka wa hadan azur. wal fi'lu min asma'ihi alaika wa hakada dunamaka ilaika. kadar wa itapanin suini wa ya'malani khabda masdari ini famalima kanahu anu fil amala wa akun waladi fil amal wa kum bitat ila yunawinu min hawa ta'rifu siwa kubayinu Wa ma bi khudi ma la yakilu min musbis min fil iswatan yas'alu. Kadallati ajdahi kayatan kakab wal zambina nau'aini fahuwa qad wajah. Contoh kedlip
li fi'li taqid binani huma kanun ait aban wasidan huma wa agibun salawat alat jaga talatin asarkan imam kaliya amus batan fi qasam takbala wa qala ba'ta ma la ba'tala wa ghairu imami tawali bi jaza wa aifaral muakad fi kabruza waskurhu qabla mumarin lan binajana seminta harakin qad ulima kamut maradifan lahu ila ali wa iyyakum fil akhiri fil alif taj'al min rafi'an gurul ya wa yan ya saya waqti min rafi'iyatan fi awan wa yasaklum mutan sufi na usain jahid bil kasir wa yaqamu samun wa baqis musawiyah walam taqo khafatun bada alif lakin sajidatun wa kasra alif fa alifan si qablaha muaqidah filan ilan min innasi usida wa faqaf batan sakin wa dia bada pada sakatin zakati wa ita kadzata fi ma min atliya fil kana udima wa abdilana ba'da fatan wa fathan alif wa fan kama taqulu fi kifin fa mala yang soref asarfu tanwin atam bayina maknan bihi yakunu itmu angkana alif tani simutra kamana sarfala dia wa kaifa mawaqa wa zaita para nafsiya sukan min ali rabbika isami sunutin wa wasfun asliyun wa wasu afala mamnu ata sifata ka asala wa aliyana aradul aswaka arba'in wa aradul ismiyah fal adhamul kaidu likoni huti fil asli wasfani sirfuhuni wajtalun ahlalun apa masrufatun wa qad naman aman adil ma wasfun kutabat fil dimas wa sulasa wa qur wa wasnu masna wa sulasa ka mamin lakin arba'in fa ulama fa kulli jam'i muslimin wa fa'ila awil ma fa'ila biman yukafila wa ta'tilal minhu kal jawari raf'an wa jarun ajrihi kasar aris arawila bihadzal jam'i syabahuni qad umuman man wa alji sunya akmalati falan sirafu man yahid wal al sarfakum muraqibat tarqiba ma janna wa matika riba kadza ka hawi zaida falana ka qadafana wa ka asbihana kadamu annasun bi armi wa washartu man il arikan urtaqa wa qasala si akajur asaqar azudin ismara atlas madakar rajani fil atim mutakkara sadaqa asbadan ghaiza wa manuhat wal ajamu yawat wa tarima asatin ala salasar hukum tanah kadza ka duwa sunu fil awwal bin ka ahmad wa yala wa ma yasiru alaman midi alif sidas lil hakim falaysa wal yasur alaman asfa'u innu dilaka fa ali taqidi akasu ala wal adla ta ismani asar idati ta ingin qasdal kafir wa bani ala kasri fa ali alamamu anasrawana dalu suma indata mimna sumni kiraman kul imamatu sarasara wa ma yakunu mimman kusun wa fi arabi nahja jawarnya ta walid tirar atana sumbi surif dim ani wal masrufu qat lan surif kul fili tamun dawla an yusirati nasimin katazimin kata satu wa bilanin sufu wa kada galabata imam malati majidan fasubiha wa rafa sahi wa tahik tahibha min ana bin darid wa ba'duhum ahbalaan hamlan alama ukhtiha hasus dan qad wa amala nasabu bi idani mustaqbala insidira fil badu musalla aku bilang dan wasna fa'ida dan ibadah akhlaqa wa bainana wa lam yajar idaru anasbata wa anadi la fa ana mil mudir aw mudir wa badadin kana hatmihi ra kata gabada oida yasluhu fi maudiha ata'awila an khafi faqad hatta kada ismaru an hasmun kajut kata tasurada hazan wa tillah ta'ala amu awala fi khana wa sinu taswala wa bada fa jawab nafin antalaq makhbari an wa nasab wal wakal fa indu fit wa mafhuma ma kala takun jadad wa atur jaza wa ba'da ghair nafi jasman tani intas kutil fawal jaza uqaqusid awaminul jasmin wa syartu jasmin badana yang antada ing qabla laduna takhallifin yaqa al amru ing kana bi asal kasu jawab wa jawab bala wa fi'lu badal fa'i fi rodan sakana sama ila sama nasib wa in alasmi khalisin fil undusi tansibha asabitan amun hadib wa syadda harfu an wa nasbu fi siwa ma marrafa bal minhuma ablun nawa awaminul jasmi bila wala min talibat jasma fi tilha kada bila wala ma fal jimin wa ma mata ila ijma wa khaisuma ana wa ka fi itmakain wa baqi adawat isma filaniya dadina sunu yadu jaza wa jawaban musima wa madiyan ya umuduri ainitul fihima amutakhallifaini wa bada madirafu kal jaza hazan wa rafu bada mudari in wa han akhru bi fa'ad man jawab bala fi sa'atun inna wali ala ja'i wa talaful fa'ayata mafaja'aka illa idalana mukafa'ah wal fi'lu min ba'dil jazaiya tarbil fa'abi wa bi tasrin qamin wa jasmun annas kun fi'l nisrafa awawinin bil jumlatain ibtunifa wa syartu yuni an jawabi qatuli wala sukat yatil ini manafuhim fadilati ma yasarkana kasan kama akhar tahawul najam wa in tawalaya wa qablu tukabar fa'atrati mutlakan bila kadar wa rubama rujiha badaqo sami syaratun biladin khabarin muqaddami faslun law harfu syartin fi mungkin wa yaqil ilahu mustaqbilan nakil kubil wa yaqil itisasim bi fi'li kain lakin ala ana biha qatarin fa min dari undala syuri fa'ila mudi nawa ya sifata ama walau ma ama kama ma yakumin sa'in wa qalatil bitil wa ujuban ulifa wa hatunil faqala fi nafsi inda lama kubalun ma aqad hidab laula walau ma yal zamanil ibtiyai idan tinaan bi wujudin aqad abi mata di domis wala ala wa aliyana fi'la wa qad yasmu fil mudari illa ka abidarul mu'akhkhari ikhbaru bilati wa ala fi walami makila ahbir anhu bilati khabar alati mubtada al qabl sakar
Qama siwahuma fawatisul ayyud akhul amudi ta'milah. Rahul ladzi darabtu zaidun pada darabtu zaidun kana fatil mahuda. Wabillah dani waladina walati akhbir mura'yan faqam musbati. Fadlu ta'khir wa ta'khir ma ukhir anhu naqadul jiwa. Kadal gina anku bi asnafin abimut ma tafarri mar'au. Akhbaruhu nabilani ma yakunu fihi al-fi'lu qad taqaddama. In sahasahu silatu min huli al-kasuki wa kan mimma qalu badal Fa iya kumara fa asyalatu al-damir bariha ubinawan hasal. Hal atas syaratan ta'khir asyrati atima tu mudakara. Fidi dijarat wal mumayyiz terjemahan kilatin ba'sari. Kami'atan faridiyah wa mi'atun bijamin nasun qadrodif. wa ahadat huwa silan bi asar muraqiban qasidamatu tidakar. Faqala tatanisi ida asyara sunu fi atami mekasara. Sama awal wa sama ma'umma fa'alta faqasta. Wali salah dan watus atana bainakum ma introki wa qudima. Wa uli asyrata hada wa asyara isna'ida usat sa'udakaro. Wal yali ghairi rafi warfa bi alif wa fathu fi jisi sing manghuma ulif. Qamayizil isrina litis nabi wahidin ka arba'ina hina. Kama yazmuru kaban bi sulamu ijra. Puyi ja isra fasa minuma. Wa in di fa'adatun murakabu yaqul bina wal azsuqa urabu. Fasumin isnani fama faqa ila asyaratin wa fa'inu wa fa'ala. Waqtim hufit tak nisibita wa mata dakar tafat kurfailan bugurita. Wa in turib badalati min nubni titif ilaihi sabadin bayini. Wa in diri salah qala sama fokus min ilmi al-hukuma. Wa in arata misla sansane murakaban fasi fitar kibayini. Wa fa'ilan bihalatiha indi fi'la murakabin mi'atan fiyafi. Wa sa'al isna fi hati asra wa nahwihi wa qabla isrinat qurab. Ababil fa'ila min awil adab bihadraitani qabla wa yutamat. Kama fa'ila pada mas istismikan dan misli wa maza isma kata ucapan sama. Wa adizan Kama fa'ila pada mas istismikan dan misli wa maza isma kata sama. wa adizan wa jurma wa adizan wa jurma wa adizan wa jurma wa adizan wa jurma wa adizan wa adizan wa tarukum nara in wa laka fajari mutaro. Tasumilanu wa sumilinahu biraka asyara wa mi'atina kabri janin amarah. Kakam kain wa kadawa yang tasib atam yisudin wa bihi silmin dosib. Al hikayah iki bi ayyi malimang kurin suil anhu biha fi hakin tasil. Wa fani ti malimang kudu di mana lu hari mulakan aslian. Wa kul manani wa manan fatali ilfani bi wasakun dadili. Wa kuliman qala atat bitu manah wa nun qabdal musamaskanah. Wal fathun nasrun wasil tapi alif biman bi isri da biniswatin Kalau kalih. manuna wa manina muskina ing kala japa munikon fotona. Indah salah semua kali bana diri manuna sunan kudu. Wa alama kiyana kami batiman in araf menafin bataron. At-ta'nis alamatu tanis sitaan wa fi asamin qadaru tagal kutih. Wa yu'rafu takdiri bidomiri wa nahwi karativitas kiri. Wala tarifan lipatan fa'ula asal walam falawan filah. Ada kan kalau kali kalkar ini di pasir ini. Wa min fa'ilin ka qatil wa zamin wa halikin wa madri kamin. Wa min fa'ilin wa min fa'ilin ka qatil wa zamin wa halikin. Wa min fa'ilin ka qatilin tapi mausufa kun galiban dan tani. Alifu tanisi datu kasri wa datu madina usnahu usal hurri. Wal istiharu fi mabani ullahi ni wasmu uraba wa tula. Kamarato wasnu kala jam'a masdaran asbatan kasab'a. Tahu baru semasih kalau ditewan sama al-kufura. Kata kakula ta ma'asukara waktu lingga dari daro. Limadha fa'la wa fil amu salasan wa fala'u. Tuma fi ala fu'ula fa'ula wa fa'ilau fi'liya maf'ula. Mutlaqal ini fa'ala wa qadam mutlaqal fa'il fa'ala au kida. Al-masyhur wa al-mamdud. Tidak mustahil berbicara kata watan ada nabi salasat. Fa'alin ajar iki mu'ali akhiri sebutu bil qiyasi dokiri. Kafi alin wa fa'alin fi jam'i ma kafilatin wa fulatin nahutuma. Wa mastahaqqa qabla ahin alif al madu fi nadiri hasman urif. Mas dari fili lagi qad bi abi yang jiwa sekara wa karta. Hadi munadiri data suada mati nabi kan cara kalida. Wa qadati majid diran mutma'u alaihi wal asr bi nyaqau. Kaifatu tanasil masulam dua cuma tasrihan. Akhirnya masrin nusanya ingkan asanas dan mutakia. Kadallati aslunah mutawal jamidul lati ummalaka mata. Igaridatul labuwani ali wa aliha makana qabdu katuri. Sama kasara ageng sumala ikan bisa waya. Biwawan au khamsin banggaram matukir sakir masada al nabi musir. Wa dhimiran nasuri fi jamin ala hadil musanna bihi takamala. Wal fatha abdi musran bima utifa in jama' tau bitain wa alif. Al alifatu wa berarti tasniya wa ta'adi ta'alzimanatan hiya. Saliman alis masuna alis ifa ain faul masukir. Insakinal aini mu'ana sabata mutata
wataman bita ena mujarota. wasakinin dal warafa khafifu bil fatiha kulan kotra Wa mana isba anah widriyah wa zibyatin wa sadaka surun jiwa. Wana dirun abdu dirun rikoro makabdan tu ali unasin tama. Nam utasir akhiratun akulu suma filas mata akalu cumukillah. Wa ba'du di bikasate wa anyafika arjuli wa afsaka sufi. Fa'alani sahana afan wali ruba isma aidan yaj'alu In kana kal anaki wa diri fi matin wa ta'nisan wa atil ahrufi. Wa garam akalu fi mutarim minasulas ma bi akalin nyarit. Wa wali pada namu filan juga anu kapalin syirkani. Fisnul mudakaru pa ima salasa abad aku mudarat. fasamu fa'alim musahibata tafi awilali Fu'lun lin nahwi amrin wa fu'lun lin nahwi ahmarin wa hamra wa filatun jam'an lin fu'lun lin nahwi amrin wa hamra wa filatun jam'an bin naklin yuda. Fa fu'ulun ismi rubaim biman qadida qabla lamin ilalan faqad. Malam itu afi ayu do ali wa fa'in zaman itu suatu nuri. Wa nawi kubra wa alaihi fi'atin fal waqatnya ju'utam uqala fa'al. binawi rabbi dunu fa'ala wa shahnu kamina kamala Fa'la liwasin ka qatilun wa zamin wa halikin wa mayitun bi qawmin. Ifulin swasa laman fi alah wal wadu fi fa'li wa fil qala la. Rasul ni fa'in wa fa'ila wa fa'ina wa alina alina. Wa misluku fa'alu fi ma tukira wa tanifumu ala manadara. faluna falatun fi adu baqala fi ma'adunihuma Wa fa'alun aidulahu fi alum malam yakun fi lamhi tilalu. Ayaku mutafanna mislu fa'alin tafilun afulin fabali. Wa fi fa'in wa safa'in rab pada kafin wa syam alini tarat. Wa sa'a fi wasan ala fa'lana au sayaki awla falana. Hamisuhu falanatun nazahu nahwi wa nahwi tawilin wa tawilin tafi Wa fi fu'ulin fa'ilun nahwi kapit yukhasu ghaliban kada kaya torit. Ifalin semua mutafaqa fa'ala wa li fa'ali filanun hasal. Safi utin wa qa'in ma'amad wa qala figurina. Wa fa'lan sama fa'ana fa'angaramu al aini fi'al samal. wali karim wa bayanu fa'ala kadalima duha Wa qajuila naba anhu af'ila ufil mu'allaman wa mut'afin wa ghairu dzaka qal. Fa'ilu li fa'ali wa fa'ali wa fa'ila amana ikahili. Ma'idin wa fa'ina wa fa'ila wa sadafil farisi mama masalah. Wa bi fa'il asma'an fi'ala wa asid aku tak tahu masalah. wabil fa'ali wal fa'ala jumi'a syarah wal adra wal fasud ba'a Wa ja'al fa'ali ali gori dinasab judida kal kursi tasba'il Wa bi arab. fa'ali la wasibiyin di kafi jami ma faqa salah satu tako. Kuluri mama damin khumasi jurida akhir fil kiasi. Wa rabbi usabi bil masjid tikat udah foto nama bikitan adat. wa zaidan adirubain wa lam yakulanan israhuna utama Wasin nawatamin kamustati asil ibid mal jam obaku memuhil. Wa mimu alami siwa bil baqa wa lam ziwa alami seluhin sabaqa. Wa ja'ala wadin sama-sama kaisatun fa huwa kullu bima. Wa khayarun fi sa'an dawa kuluma doha fuqa alanda. at-tazhir fu'ailani tunasu inda sawratahu nahu qudain fi qada Fu'ailun ma'afu ailin lima faqa jalit dirhamin darahima. Wa ma bihi limun tahal jami wasilin bihi ila amsilati tasghiri sil. Ja'i ta'diya qabla tarafigana tadi mismi fi man hada. Wa qa'idun al qiyasi kuluma qala fa fil babainakum rasima. lidina tazkur min alam tanisin abudadu hatan hatam Kada kama mada ta'af alin sabak au mada sakrona bihi tahak. Wa alifutani saya semuda wa ta'uhum faslain udah. Hadal majidu akhirin asari wa ajiz mujafir murakabi. Wa kada saya tafa'alana mi ba'di arba'in kacak farona. wa qadiri fi salamata la ala tasnatin aw jamita sihin jala Wa alifu ta'ni sidul qasri mata zada ala arba'atin la Wa inda yasbu'an. tasfiruhu baro ayiri bainahu barakati wal hubayiri. Wa arqudil asyid sayyidana nangkung pakai mata syarifu wa mahadisi. Wa sadafi itin uyaitu wa kutif jam imin tama tasbur ulim. wa lalifasanil mazidu alwan kata malasu yujhalu Wa kamilin man kusofit tasgiri malam yahwi ghaira ta'isa lisan kama. Ama bitahimi sabaru tafabil asli kalau tafiyani miktafa. Kita tani simas syukur tani anasin ada surasan gasin. Malam yakun bitayar kala besi kasadar pekore wa komsi. wa syadatar kuduna lafsin wa hadar lahakuta fi masulian sulasian kasar Wa zakuru sududani lati wa dama al-fur'ih min hatawati. An nasabi an kal kursi jadulina sawakul matalihi kasruhu wajab. Amin lahu mahawa wa diwatakan saya amat ketura kita. Wa in takun tarba uda dan sakan fakal buah wawan aku bosan. Risibhal mulhaqul aslima lahawan alasqan utama Wal alifal jaiza arban asil kada kayal mangkusi wa khamisan Wa uzil. fil arabi anha min qalbin wa haqqal bulsal sinain. Wa aluja kabi kita wa kullu ayman mafa fi'il. Wa qila fi marmi wa qira fi malaki marmiyu. wa nauhain fatu sari wa dua ini akun ahlu kulib wa nauhain fatu sari wa dua wan iyakun anhu kulib wa nauhain fatu sari wa dua wan iyakun anhu kulib Wa alamat tasnyati til nasab wa mithlu da fi jam'i tashin wajab. Wa alifutani si asmuda wa ta'uhum faslin uda. Wa aliyun
Wasalisun minai tayyibin hudi wa syaddata umman kulam bil alif wa fa'ali fasa'ila wa bidin wa fa'ali fisolatul udin Fima syirakatas walakumu alaman arya minal misalani wa ta'awliya Wa tamma kana qatawila wa hakadha makana kal jalilah. Wa hamzuti madun yunalu fina sama kana fitas nihatin lahum tasab. Fansul sadri jumlati wa sadri maruki bamacan walisan indama ma'ahu wa ta'ala wa akan bidin awak amala ta'fisan wa jad Fima syirakatas subhani amali ma'ala qabla sunka abdil azali Wa jubiradi lam hudi jawasan ila mikradihi ulif. Fi jam'ati tashihi aw fi tasniya wa haqqu majrun bi hadi tawfiya. Wa bi akhin tawam bin talif wa yunus abah fatah wa fi sanani sunna isani bin kala walahi wa in yakun kasi'atun fa adri fatwaruku fa ayadusin Al wahidatu nasiban jam ila musabi wahidan mulati. Wa ma afa'ilun wa fa'alin fa'il fi nasabin ana anila faqbil. wa barabitan ini bila wa Wa ma afa'ilun wa fa'alin fa'il fi nasabin ana anila faqbil. wa barama asafu muqarraran ala ladhi qalb min tusira hal waktu tanya sirafat wa sallallahu wa tidak boleh takuni buka waqtil waqin fi sifati rari satangara fil ismari Wa asbahati tamana sufa alifan wa nanuha qulib. Wa hadfu yal man kusitan wini malam yusab Allah misubutin fa'lama. wa barabitan ini bila wa finawi muril zumral tubi wa guna tanisi marati sakal al-qur'an ta'arifi aw asmit dama ta'af fa mala hamzan aw ala ibaba Wa harokan yunali sakilin tariku la yudala. Wa naqlu fatin siwal mahmuzil lagi arhu basrun wa qafin naqala. wa naqlu imdana dirun tani wa dakafil mamuzal tani wa kita tani kini suasi ila lakum sakal usul wa qala ta fi in taskina doa wa anggul tani asnama Wa biha sadi alfin wa al bihadi akhirin ka'andi masal. Wa laysa asman fi siwa man ka'i au kaya imajuman fara'i mara'au. wa ma fil istifami unjurahu di palik wa alihal ain kagif wa laysa atama siwa man faqada bi takalikan tidak ala qadar wa waslati ya itu lima wa dikatakan ila sima Wa suha bi ghairi tari udi masada fil mudamitusina. Wa rubbama utiya lafdul rasli malil wa fi nasran wa fasa mutadima. al-imala al-alif al-mudalam fi taraf amin qadalah fi umin wa khalaqina mazidul asidin wa ta'ala tasima mazadina wa kadza fatal ainu fil in ila fil kama tawatin Kata-kata ni huruf bi harfin aw makahari. Kata kama yal hikasan au yal taliya kasan au sukunin katwali. wa faswa kala faswa atadir maqaman yumi lam yusafatu istilah rasulullah mikasin aw wa kadza takfura inga nama yakubu ba'da mutasal abada karfin karfin husil Kata ida kutima malam kasir aw yasin suraka sirkal amir. Wa kafu mustalin waro yang kafu bikas suka kuriman la ajufu. wala tumili sabab wilayah taswa kafu kajibu main fasil rapat amal kana bila kain siwa kain bila kala wala tumil malamata makunatuna sama enggara mabarina Al fanu qabla kasir raifin darab amil kali ayat semidu kalkula. Kata lati taliya tani sifrafin idama kana gura alifi. tasrif harfa sibul min asfi baru wa masih wa ma bitasatin hari wa sa'ana sulasi rapat fasil bisra mawira wa muntakas min khamsin in batarata wa in bisikira masuk nazar Wa ghar akhir sulah wa wasir sanihi taum. Wa fi'ulun uhmila wal asyatil qasdim tahsis sofil bi fu'il. tawadu mawasiri saniyami fil sulasi wa jinna wa dumin amun dar abalu juri dawa idati masih tanata lisun mujaratin ruba'in fa'lalu wa fi'lilun wa fi'an fa'lulu Fama fa'alun fi'lanin wa ma fa'alun fa'il wa inala fama fa'alin hawa fa'lalila. Kata fu'alun wa fi'lalun wa ma goyar oli sedi awin nasin kama. wa harfu ila zamala suwala tila zamu zaidin disutatu di dulu fil qablu sulasi wa itu wa dha'ifi lama ita ahad bal kara ijafar wa qafisufi Wa ayaku syaidu di fa'asifa jalahu fil wasimanil asli. Wa kum bi ta'sili hurufi simsimi wa nawihi wa hufu fi kalam limi. wa alif asara min asraini sahabat zaidun bi garimaini wala kata wa la fa kama mati wa kadam sun kami musafaqah salah saya tak sudah tak kok At-ta'nis alamatut wa kadam sun kami musafaqah salah saya tak sudah tak kok kata kahamzun afrom dalif asara min harfin ila dhuhradif. Wan min fil akhiri kal hamsi wa fi nahwi kutun harin asawatan bufi. wa ta'u kita wal mudara wa nawi istifal kal mutawa'ah la ulang pandani wa wa fi syaratul sayra wa nak ziyadatan bila ka sepa ilan tabayan sudah kena kotilat Fasun fi syaddi hamzil wasli lil wasi hamzin yaqulu ila lil wasi hamzin yaqulu ila ida bi katas fitu. Wa wal fi'li matlita wa ala aksara min arba'atin aw jala. wal amri wal masdari min wa qad amdu suwasi ka sawadi wa qida nabi ini kini banyak dari sini akan mengambil ilmu tak mesti dati wa mun kam kata wa tulis mata fi istiqam esa malu Al ibtal aruful ibdali hatanamu ya fa abdil hazada min awinaya. Akhirun isra alifin sudah wa fi fa'ili ma'u illa anadatu fi. wal mabdi dalam kan sampai al jam dan yurafil istiqa qala idin ada
kamilan minai kana komadan makanya kajian manfa waktu warut dakam saya pima ilaman wafi musafira wa tabi'il Kawan hamzan aman wa sifat gori sibibu fial asud. Wa madani tulisanil hamzaini min kalimatin ini askur ka aswa kamin bu tahu kalau mina fatin dari wawan raya anitra kasihan balik kita mengatakan raja awal itu orang semangatnya pelajaran pada kayaan mutlakon jawa awana wa kubatan kisani Wa ya aniklif alifan kasran tala aya adresin min daf'ala. fi akhirin au qabla tatanisi au ziyadati fa'ala nada ajra mukari mutala'an wa fi amin musahim galiban au hiwal jadi ayo ina sakal satu minggu ini kebiasaan wasaf aku fi alat nasi alwat ani wal i'lal aw al-qafiyah Wal wa ulama ba'da fadnin wal kalmu dayani yurdani wajib. ibdal wawin ba'da min alif wa ya kamu bin bidal haduri fa sarma fi jamin kama yuqaluhum min jamin ayama awal terburu dengan tahu siapa kamu ini alika kata ibane menerima kamak dura kata ita kasabuan senyara Wa in takun ana lifu la wasfa wa kaunukum suwanadiran la yakhfa. faslun fi ibdal wawi min al ya'i in lam yaf'alas min atal wa badal ya'in kata wa boleh jadil badal la asija alamu kula wasa kunu kesana dirolayaka aku sistema ila ila aslinya susah ila wa ya wa tasalam uri dan arya faya anil mabani konambut ima wasa tamu kan garam aku terima Bain wa bain awyani bidaru silani fani bidal mutasil. in horikat tali wa in sukin nakafi lalahu relami wahya layu lalu habis kalian gara alif ayat ini tapi juga hakat oleh masuk alif alif fa'ila da apa ila ayat dua wa in yakun tafa'ulu min ta'al wal ain wa salam al Wa ini harfani dalil suhi awal khad yahik. wa ainu ma akhiruhu qad jama yahusul isma wajibun ayyaslama wa qabla taklimi maniluna idza kana musakana kana batam bida aslu fi makin harakati rasatin sekali satu saat dari kali kami bilil atlaqin ta'adil malam yakun fila ta'adubin wala kafiyad afa bila min Wa misun fi'li dasmun dahamun mundaran wa fi wasmu. wa mif'alun suhiha kal mif'ali wa alifal if'ali wastif'ali Hazili daliradi wa tazallimat wa hatuwa binaqin rubbama aram malif alimal ahkarina tawafum bi adil wamin nauma bi'in wa masunin wa tasfudi wa nabi tasakar Wa sahima fulah min awi adawa alim tataharu ajwada. kada-kada wajhini jal maqulu min tilwawi jam'an afarin au tilwawi laman tilwawi jam'an fardin au ya'in wa sya'ana unu yami fi nuwami wa naunu yami sududuhu numi tasmu fi kali fa'il ta'an ini kafatu fi alim tilal sadati zul haji law tasala tetap di alim rotani sama fakih fitana wa tatwa ketal bagi Fasun fi hadil fa'il amri wal mudhari fa amrin amudharin min kawadini wa fi kaidatin daqatarat. wa afu hamzi af'ala stamara fi mudhari'in wa bin nyatain mutasifin itu wa tatu fi dalis kusumila wa kinna fikrina wa qarna nugila al ingam awalan misal harapan fi majlis akan susufafi wa dululun wakilan wal babi walaka juga semua kasabi Wala kahilan wa sadda fi alinahi fakun binaqni fakubin. wa hayyatu wa tadidun adar kata tanahmu tatajala wasana kita ini tujuh kata tasabi ala ta'ata bayanul ibar asmu guru di katan kauli ibu ya sekarang nahu khalatu ma khalatu wa fi dasmu kita madar gofi Wa faqa fil fi ta'jubin uswal simal idgham aidan fi halum. wa ma bijam'ihi umitut kamal nakman ala muhimmatis tamal asaminal kafiyatul khalasu kamak tadabina bila khasasa Alhamdulillah salliyan ala Muhammadin wa alihi wa alihi wa kirami barara wa sahbihi mudafabina khiyara.